Ok, locual nos ta bay tin e dia aki ta un fundraising pa locual ta recauda fondo pa nos por logra e meta di hiba algun muchanan competi den Miami Cup ayanan na Miami. Abatey, dia 27 di april cuminsando for di ocho or nos ta spera tur e muchanan akinanan pa cuminsa registra y nos ta cuminsa mesora cu e teamnan cu ta mas chikito y awor pa parti di Dje su nor caba nos ta expect e muchanan lo ta cla, pero si nos ta sigui nuebe or caba cu e otronan, ke men e un tiki nan un tiki mas grandi. Esaki lo sosode ariba e veld di Britania, pero hopi hende conoce como e Compleho Deportivo Franklin Barreño, akinan na Piedra Plat. Nos tin e categoria di pa cuater pa seis aña, di shete pa nuebe. Dies pa diesun i diestres pa diesinku. Esei ta e kategorianan ku nos tin pa e torneo di kuater kontra kuater. Por registrá, ya, nos tin un poster bayendo rònt riba tur e social medianan, dus di nos mes, di loke ta, nos tin un website i un Facebook di asa Elite U 12. I riba bo por informashon, bo por yama mi libremente tambe na 731 7863. Bo por haya tur informashon. E fee pa e inskripshon pa e torneo di kuater kontra kuater ta shen florin pa pa grupo, ke men ta konserí di kuater mucha. Kada grupo ta shen florin, anto na final ta haya premio tambe. Sí, nos tin un team eigenlijk ku a kabi kompetí na Colombia na desèmber, anto awoki nos a refors'é un tiki mas, anto awoki nos ta preparando pa e muchanan aki. Pa nos bai kompetí na Miami. I esaki tin un fecha kaba? Sí, esaki ta bai bira na yüli, aha, final di yüli. Final di yüli, e último siman. Nos ta bezig full swing den preparashon pasobra muchanan ki nos ta bayendo all the way ku nan. Korekto, nos a nos a pensa riba e mucha chikitonan parti mainta i parti atardi nos a pensa riba un kickball tournament. Esei ta bai ta pa diesocho plus. E kualke kompania, grupo bo ke inskribí tambe ta meskos. Nos tin un QR code riba nos poster. Nos tin numbernan di telefon, e mesun ku bo a menshoná ku ta 731 7863 por yama libremente por inskribí. E ta mínimo nuebe partisipante, dus pa ta riba vèlt e por bai te kuantu ku boso kier. E registrashon ta shen florin tambe. Tambe nos tin premio pa e prome y segundo lugar. Sí, nos kier a invita pueblo di Aruba en general, vooral nos chikitonan, parti mainta y parti atardi tambe nos kier a invita tur cu tin compania, e juffrouwnan di school, e meneernan di school, traha un team, boso yega pa e kickball, asina nos por recuda e fondo pa e muchanan. Nan tin un soño y nos kier logra pa nan soño bira realidad. Y banda na Miami. Parti mainta y parti atardi nos tin e bar y cushina bon surti. Tambe nos tin entertainment parti atardi durante e kickball. Nos tin MC Oz den cas cu ta bay bolter e lugar, pone ambiente te den oranan lat di anochi.